Dugot ti Napalabas. Ti napalabas, kinemmeg dagiti pulis ni Ruben gapu iti droga nga adda iti uneg ti luganna. Inlawlawag ni Ruben nga awan ti ammona maipapan iti droga, ngem saan nga impangag dagiti pulis. Iti sabali a bangir, nakasarita ni General Barbosa ti maysa kadagiti impormantena. Nasdaaw daytoy gapu ta nagtaud gayam iti lugar dagiti vendetta ti pamilia ni Ruben. Iti dayta a gundaway, madandanagan ni Lakay Ignas ta saan pay a nagawid ni Ruben. Impakaammona ngarud dayta kada Diana. Inawagan ni Diana ti cellphone ni Ruben, ngem nakaiddep daytoy. Kabayatanna, nagsarsarita met da Brando ken Lindon. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Dugot ti Napalabas. Boss! Oh, kumusta ti napanam, Brando? Kumpirmado ti inyawag kenka ni Baket Dolores, boss. Nakabalud itan ni Ruben. Mapangnamnamaan met gayam daydiay a Baket Dolores. Kinumpirma dayta ti maysa kadagiti kakonsabustayo idiay kuerpo ti pulisia, boss. Nakabalud itan daydiay a Ruben gapu iti kaso a droga. Ita ta nakabaluden daydiay a Ruben, maaramidko amin a nakayatko ken ni Diana. Awan itan ti agbalin a tubeng iti dalanko. Maawatakon ti ibagbagam idi a planom, boss. Daytoy gayam ti planoyo ken ni Doña Dolores. Brando, awagam ni Doña Dolores ita met laeng. Ta agkitakami iti maysa a lugar. Matungpal, boss. Mama, itay pay nga agun-unit ti cellphone-mo. Apay a dimo sungbatan? Ni Lindon ti umaw-awag kaniak. Mama, kitkitaem met lattan ti cellphone-mo. Sungbatamon a ti umaw-awag. Mabiit laeng ngarud, iha. Sungbatak ngarud ti caller. Hello. Apay a nasken nga umadayo pay la a mangsungbat iti cellphone? Ken itay pay a saan a makaidna ni Mama? Senyorita, ania ti aramidentayo? Idi pay kalman a saan a nagawid ni Ruben. Dimteng manen ditoy ni Tata Ignas. Sige, umayka manang. Kasaritata ni Tata Ignas. Saanak a nakaturog a nagpatnag, Diana. Gapu ta inur-urayko ni Ruben. Ngem awan latta. Saan a nagawid. Napnapananna ngatan. Tata Ignas, nasaysayaat siguro no umianka pay laeng ditoy apartment tapno adda kaduam. Narigat no agmaymaysaka laeng idiay pagdagdagusanyo ken ni Ruben. Nangalam iti karbengam a mangibaga iti dayta ken ni Ignas, Celia. Ha? Diak kayat nga agnaedka ditoy apartment, Ignas. Pasigkami a babbai ditoy, diak kayat nga adda mailaok a lalaki. Doña Dolores, saanak nga agnaed ditoy apartmentyo. Impakaammok la ken ni Diana ti maipapan ken ni Ruben. Nasayaat ngarud no kasta. Adda papanak. Sika pay la ti makaammo ditoy, Diana. Agawidak met la inton madamdama, iha. No iparit ni Doña Dolores ti panagnaed ni Tata Ignas ditoy apartment, sumurotak laengen kenkuana idiay dagusda. Nadakenka dayta, Celia. Maymayat nga agpayso no adda kadua ni Ignas idiay dagusda. Nangruna ket saan pay a nagawid ni Ruben. Maasianak unayen ken ni Tata Ignas. Nakaron ti dagensen iti barukongna. Awan ti mangasikaso kenkuana. Celia. Dakkel ti utangko a naimbag a nakem kadakuada iti daydi a lona. Kayatko laeng ti agsubad. Nasingpet kaniak ni Tata Ignas. Isu a saanak nga agpangadu a sumurot kenkuana idiay dagusda. Sige, ipakaammom dayta ken ni Diana, Celia. Patiek a maawatannaka. Saan a naka-phone book ti numero nga umaw-awag. Asino ngata daytoy? Sungbatak. Amangan met no ni Ruben. Hello? Asino daytoy? Wen, siak ngarud. Apay kadi, sir? Ania? Nakabalud ni Ruben? Sige, sir. Agyamanak iti dayta nga inyawagyo. Bye. Diyos ko, ania ti napasamak? Apay nga adda idiay pagbaludan ni Ruben? Manang Celia, Auntie Ansing, Tata Ignas, kartinganyo ti agpelles. Mapantayo idiay kuerpo ti pulisya ita met laeng. Ania ti aramidentayo idiay? Ken apay a madandanaganka, senyorita? Manang, dakes a damag. Adda idiay pagbaludan ni Ruben. Ania? Ania? Nakabalud ni Ruben, kunam, Diana? Wen, Auntie. Inyawag kaniak dayta ti maysa kadagiti pulis a nangtiliw kenkuana. Impakaammo kano dayta ni Ruben a siak ti awaganda. Diyos ko. Ay. Agtignaykayon. Mapantayon idiay pagbaludan. Kuna ti jail guard nga agturongan ditoy ni Ruben. Apay a kastoy ti mapaspasamak kenkuana? Ania la unay ti nagbasolanna? Nakakaasi met ti kaayan-ayatko. Diana. Ruben! Inarakupnak iti nakair-irut. Ania ti napasamak kenka? Apay nga addaka ditoy pagbaludan? Dumngegka, Diana. Isalaysayko ti amin kenka. Kasta gayam ti napasamak. Asino ti nangikabil iti droga iti uneg ti lugan? Diak ammo. Masdaawak laengen idi makita dagiti operatiba ti droga nga adda iti lugan. Kumusta gayam ni Tata Ignas? Nasayaat met. Kinapudnona, kaduak ida, ngem saan a pinastrek dagiti jail guard. Gapu ta limitado la kano ti mabalin a sumrek ditoy pagbaludan. Kasta kadi? Ruben, ikarik a saanka nga agbayag ditoy. Mangalaak iti nalaing nga abogado tapno makaruarka met la ditoy. Talaga nga awan ti ammok iti droga a naala dagiti pulis manipud iti lugan. Isu a patiek nga adda nangloko kaniak a kabusorko. Gapu ta nagballigika a nangipabalud ken ni Ruben, adtoy ti umentom, Doña Dolores. Wow! Naruppet a kuarta! Inarakupmo metten ti kuarta ket urayka la agkidem-kidem gapu iti nakaro a ragsakmo, Doña Dolores. Ita la manen a masay-upko ti ayamuom ti pirak. Isu a diak mailadawan ti ragsakko, Lindon. Dika unay agragsak, Doña Dolores. Saan pay a nalpas ti planota. Ha? Agingga a diak pay magun-od ti ayat ni Diana, saan pay la nga agkalma ti riknak. Ti kayatko a mapasamak ita, ad-adda a madadael ni Ruben iti imatang ni Diana. Lindon. Oh. Adda kadi ibagam? Ar-aramidek amin a pagayatam. Ket sapay la koma, ta agtungpalka met iti saritaanta. Ania ti kayatmo a sawen? Itanemmo koman ken lipat ti ammom maipapan iti pannakatay daydi Roberto. Ania? Saanto koman a maammoan pay ni Diana a siak gayam ti nangpatay iti daydi amana. Doña Dolores, saan a basta maitanemko ken lipat ti amin, gapu ta saanko pay nga asawa ni Diana nga anakmo. Ania? Dua nga alas ti adda kaniak. Iti kanito nga agkibaltang ti amin, ibagak a sika ti maysa nga utek iti pannakapaltog ni Ruben. Ania? Saan la a dayta. Ibagak pay kenkuana ti pagbutbutngam a sika ti nangpatay iti amana. Nabayag a saanta a nagsarita, Doña Dolores. Kayatmo kadi nga aginumta iti arak? Apay a painumennak iti arak, Brando? Adda kadi pangpanggepem? Ania koma ti panggepko? Aginumta laeng iti arak. Agisaganak iti naimas a pulutan. Panunotek pay no kayatko ti makiinum kenka, Brando. Amangan ngamin no adda dakes nga aramidem kaniak. Ania? Am-ammokan, kasarsaritanak nga agpayso, ngem sabali met ti kitkitaem. Ania? Agawidakon. Saanen a masapul nga itulodnak pay. O, sige, indakon. Dinak tallikudan, Doña Dolores. Dinak ngarud iggaman. Ibatam ti takiagko ta masaksakitanak. Mailiwakon kenka, Doña Dolores. Pua! Bastos! Tata Ignas, husto daytan a panagpukkawmo. Awan ti basol ni Ruben. Saan a rumbeng nga adda idiay pagbaludan. No asinoman daydiay a nangikabil iti droga iti lugan, agbayad kaniak iti nangina. Tata Ignas. Dakes la ketdi ti pangpanggepen daydiay a tao no apay nga inaramidna ti kastoy. Oh, delikadotayo amin no saantayo nga agsakbay, Celia. Ania? Oh, am-ammonatayo ti kabusor. Isu a nasken ti panagan-annad. Uray asino kadatayo, mabalin a dangran. Nangruna ket addan iti pagbaludan ni Ruben. Diosko. Celia, saantayon a natalged. Nalabit nga adda laeng iti aglawlaw ti kabusor a mangsipsiput kadatayo. Husto ti kuna ni Ignas, Celia. Kanayontayo nga agan-annad. Manang Ansing, amangan no diak malapdan ni Tata Ignas nga agibales. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Maasianak unayen kenkuana. Nadudugen ti barukongna gapu iti parikut. Dika agdanag, Celia. Dita ibaybay-an ni Ignas. Dakkel met ti naitulongna kaniak. No saan a gapu kenkuana, maysaak met koma itan a biktima ti panagrames. Manang. No makitak daydiay a General Barbosa, ay, paltogak ti ulona babaen ti shotgun-ko. Oh my gosh! Adda idiay pagbaludan ni Ruben, Diana? Wen, Mama. Kasano a napasamak dayta, iha? Adda kadi rinamesna? Mama, ania kadin dayta a sasawem? Saan a maaramid ni Ruben dayta. Ania ngarud ti kaso ni Ruben? Ta apay nga adda ita idiay pagbaludan? Natiliwan iti droga. Ha? Oh, diak la impagarup a maysa gayam nga adik ni Ruben, Diana. Saan nga adik ni Ruben, Mama. Adda la ketdi nangikabil iti droga iti luganna. Ania? Adipen ni Satanas diay tao a nangaramid iti dayta. Sibibiag pay laeng, ngem maur-uramen ti kararuana idiay impierno. Diana. Gapu iti daytoy a napasamak ken ni Ruben, saanak nga agpatingga agingga a saan a matiliw dagiti managdakdakes. Diana, iha, saankan a makibiang iti kaso ni Ruben. Baybay-am lattan idiay pagbaludan. Ania? Nadagsen ti kaso a droga. Diak kayat a mairamanka iti dayta a kaso. Awan ti rumbeng a pagdanagam ken ni Ruben idiay pagbaludan. Nakaul-ulimek manen nga agmaymaysa ni Tata Ignas, Manang Ansing. Madlawko iti rupana ti pannakaupay. Ay, dandani dina payen igaraw ti ulona gapu iti panagpampanunotna. Ay, pasaray kumita iti adayo a paset. Aglalaoken ti pampanunotenna. Nabiit pay a pimmusay daydi Alona. Ita, ni met Ruben ti adda idiay pagbaludan. Celia. Naimatangak ti panaglidayna idi nagnaedak idiay balayda. Ammok metten ti pakasaritaan ti biagna. Saanen a matukod a panunoten ti kinaadu ti parikutna. Ania ti kayat a sawen dayta nga imbagam, Mama? Ti kayatko a sawen, nanam-ay ti biag ni Ruben idiay pagbaludan. Gapu ta libre ti taraonna, ken saanen nga agtrabaho pay. Ania? Diana, iha, dimo koma tagidaksen ti imbagak. Agpanunotka a naimbag. Manipud nagayan-ayatkayo ken ni Ruben, awan pay nasayaat a nagbanagan ti relasionyo. Pasig amin a riribuk. Nagbalin la a nariribuk ti biagmi gapu kadagiti managdakdakes, Mama. Ania? Saanda a makontento no ania ti adda kadakuada. Ti kayatda, masurot amin a pagayatanda. Ania ti kayatmo a sawen? Kas koma ken ni Lindon, Mama. Ipilitna ti bagina kaniak. Ammona la ngaruden a ni Ruben ti ay-ayatek. Awan ti kanunongak iti daytoy nga ibagak. Ania ti serbi ti panagayatmo ken ni Ruben ket adda itan idiay pagbaludan? Mama. Adda kadi pay napintas a masakbayam kenkuana, Diana? No kas pangarigan man ta makaruarto iti pagbaludan. Naimalditen iti naganna a maysan nga ex-convict. Kayat a sawen dayta, marigatanton nga agsapul iti trabahona. Mama. Ania ngay ti pangbiagna kenka? Dayto laengen pagan-anayna ti ikamangna kenka. Uminumka pay iti danum, Tata Ignas. Agyamanak, Celia. Inumemon tapno malag-anan ti barukongmo. Adda insaganak a makan idiay lamisaan. Inka manganen. Saanak a mabisin, Celia. Kasla diakon marikna ti panagbisin. Saan a mabalin. Pilitem ti mangan. Agkapsutka no saanka a mangan. Celia, apay a kastoy ti biagko? Saanak a mapukpukawan iti parikut. Manipud nam-ammok ni Ruben, imbilangko metten nga anak. Ania ti pagbanagan ti biag da lakay Ignas ita ta nakabaludan ni Ruben? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.